Oh. Guys, oh. Pasang daghan na guys. Nakadaghan nila kuan oh. Harvest na guys kay dadon nila na sa fish fort. Daghan na nagtagiya guys, daghan na dito. Malit ano tura. Daghan. Tura grabe. Dire pa dai na sila gikan. Wala pa gid na dito oh, grabe daghan na dito oh. Kadaghan guys. Na. Oh, pastang daghan na gyud guys. Na. Allah, daghan. Suara. Suara. Pera ka na tonel. Tulo? Grabe kadaghan. Muna yung mga tama nga size, no? Dili over ba? Ara. Daghan. Kawa diha na. Banuban po si Jeric. Banuban po si Jeric. Oy. Tara dadon na dito. Tara dadto ta dito na ko. Dere dadon guys. Isa-ising nila dere. Grabe on na kara. Grabe kadaghan. Grabe. Antaya. Dere. Ay, napo dai dere unod. Importante para umman. Daghan dere pantat. Grabe makiisyoso pa dyan si Jeric oy. Ay, sumini. Ay, para dili sila maunsa no. Di mapatay. Mura lang makain sana. Nya karang gagmay no, di na dadon. Ibalik. Kay di naman pwede iuli da kay magsige balik-balik kung madakpan na po. Hay pag yun. Hay kana. Hawa dia Jeric, hawa Jeric. To grabe. Daghan no.